Lakhipuronline puthokchaba November gi tang 9 Laibak pokpa numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maroiba pao. Barak Mapao gi ahum suba film Wakching gi nong film asigi yaipa thauni thoram ngarang pangthokre. Assam gi saknairaba Maibaren nongthomba moina masagi yum kasar lamar gram da laikhidre. Jiribamda Posco Act amadi Child Marriage ki matangda thoromama pangthokre amasung N Horicharan Memorial Football Tournament ta Cookie SC final changle. Ani suba semi final match ngasi PYC amadi KMYC sanagani. Haujik mapung oiba pau tabirase. Barak Mapao gi ahum suba film Wakching gi nong film asigi yaipa thauni thoram November gi tang 3 ningthau kaba numita Manipuri Sahitya Parishad Assam gi maru sanglen Silchar da haunabi matung ina pangthokre. Thoram asida Barak Mapao gi Managing Director Dr. Raju Khumuzam, Saknai Raba Scholar Dr. Kunjalal Yenrembam amadi Manipuri Sahitya Parishad Assam gi General Secretary Professor Khumuzam Dhirena Presidium Member Sing Oiki. Barak Mapao gi Legal Advisor Advocate Phanjobam Loknath amadi Barak Mapao gi Program Director Somor Luangna mathang sitna taram nokpagi warol amadi nungi oiba warol thamki. Thauramda Doordarshan Kendra Silchar gi Senior Editor KB Thaudam Khirogopal Sharma Saisakpa Rajkumar Kulajit Sana Ningthemsa Menglei Sana film asida saktam langlibi female artist sing Rameswari Posambam amadi Nirupamana Chingbana thorom gamari lenana wangangki. Barak Mapao gi member Laisram Setajitna thagat warol thamki. Khunai gi hojik oiriba pibam singda paujel piba makhal gi film oigadoriba Wakching gi nong hairiba film asi Birjit Phandemamna producer oiraga Somor Luang amadi Raju Khumuzamna direction amadi screenplay writer oibani hairi. November gi tang 5 amadi 3 numit nini chupna Shillong gi Nehu campus ta pangthokiba Manipuri Sahitya Parishad Meghalaya gi 19 suba chahi gi mifamda Manipuri Chanura Khorjai Lup Kasar gi mihut kangbu ama Lup ki General Secretary Dr. Moirang Them Sobitana Luchingduna saruk yaki. Khongset aduda Lup ki member H. Dherarani amadi Sorojini na chingba saruk yaki. Thorom masida Manipuri Sahitya da handokpagi thaudang haiba hiram masida Dr. Moirang Them Sobitana che pathoki haina Lup ki President S. Jayanti na khangalakli. Thorom gi nini chanba numita Khorirol gi khongchat haiba thoromama isai gi surdagi ming oina thokhiba mapam Khongthang village da literary meet ama pangthoki hairi. Thorom asida Lup ki mihut ahumakna saireng amamam su pathoki. Assam gi saknai raba Maibaren nongthomba moina haukiba November gi tang 5 da masagi sangai kasar lamar gram da laikhidre. Laikhidaba matamda masagi chahi 42 sukhi. Matam sangna Manipuri khunai da tanatana paksana jati kaya gi lairam tilam amadi ana aye kaya layang duna Maibaren amagi thaudang pangthoktuna lakhibani hairi. Mahaki machanupa 5 machanupi ama loinana masu tara laheuri. Panbajai Maibaren Oja si saknai raba Gwala Saba Punitrogi machanupani. Mitei gi oiba layang pathapu yokhat pibagi damakta 2013 da Manipuri Diaspora Assamna pangthokiba Manipuri Cultural Festival da mahakpu taramna okpaga loinana mana mathum piduna ikai khumnaki. Maibaren asina laikhitabada Assam Trinamool Congress ki State Secretary Dr. Maimom Santi Kumarna mahaki sangai da chatuna awaba phongdokre loinana laikhidrabagi thawaina mapugi khuya khada ingna chikna leirunaba thaunijabaga loinana imung manungi awabada su saruk yakhi. Numidasida Natbhushan Maimom Angauton Khetri Mayum Kasiramna chingbana laikhidrabagi maramda wangangki loinana minute ama tumina leiduna awaba phongdokki. Maibaren gi machanupa N. Gautam Singhana miyamu tawimal khangboutki. Akoina phi amanba lakshekar anawu sin bagumna hakchang che taibangi hakchang che mandharaba sumada thawai che anawu hakchang amu silli nainang sindati nainang dhari baba ko no chainang kilyam po no susweti marato atma ibasidi thang jamasu changje
nushina jamasu changi main thabasu changi ihna jamasu ti nushina jamasu dati madi miyo base sira matam na thawai alo baksang na mutin na pok pali sojri kali oina pok pa tai mala kana jo khangi lai khiliba koye asinam da tingraba nongare no graba aigi ji iba yasi atharo so siasi da leapo no mitapoi pok pa se bahag na taibeng sikta kasar asam hojai puna makasigi anaye puna makasi yeng magi matungda magi thaunao pembijana lising aniga tara mangada Assam Manipuri Sahitya Purisa Diaspora na maibale naiba mangola upadhi ma pijana ikai kumnaki aigi ikubok lairamlenda tingraba handak lahang tan mangada lairamlenda tingre mahagasi maibaren oina koina chalami mana tamjarakpa Assam Hojaidagi atei mafam Manipur dagi atei mafam dagi tamamaga mase kuchat chatna mayamgi seba tawrami aigi ipa tongdamam moina babu singho chahi marphut rani thoi sukhre ado magse nahan thangjin mit leiki dabani ado magse mamang dasu atoba mafam da satana aidi isai nongmai khangde ba mai bagi kenan da khangde Kangan jaba ama Health Care amadi Paramedical Science da University Grants Commission na sakhang laba chahi amagi diploma chahi ani gi advanced diploma aduga chahi ahum gi Bachelor of Vocation course tamba yaragani Institute of Medical and Paramedical Science Silchar amadi Gracewell Hospital Meherpur Silchar anina kusam naduna Lingya Vidyapit University Faridabad ki makhada course asi tambiba hore coursing asida ming chanbagi aroiba numit November gi tang 12 ni Healthcare ki field da skill development oiriba medical laboratory technician operation theater technician physiotherapist radiology imaging technician patient care management na chingba 12 pass tawraba singna tamba yaraba coursing asi tamduna isana isabu thabak pijabagi kudong saba lobiyo akupa marol gi damak Institute of Medical and Paramedical Science Ismail Market Central Road Silcharda lengsimbirabu natraga Mobile number 939573245 da pau phaunabio Society for Meiteis Chambers of Commerce Assam SMCCA ki President Khetrimai Umananda General Secretary Okram Lakhikanta Working President Biswajit Sharma na kudiek piba Assam ki Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ki mafamda thaba memorandum amangarang ningthau kaba numita kasar ki DC ki khuthang da pisin khre war on drugs ki matang da laingak na lokhat liba thoram singbu thagat chabaga loinana society asina hiramasi ki matang da pangba yaba mateng kudingmak pangani haina memorandum asida phongdokhi Manipuri Language Development Society Bangladesh Assam ki miut kambu amana Assam ki CM Dr. Himanta Biswa Sharma ki mafamda piba wakat cherolama ngarang Lakhipur ki Assistant Commissioner Srimati Joy Christina ki mafamda pisin khre wakat cherol asida Manipuri loan bo Assam lenga ki associate official loan ama ohen binaba amadi Assam lenga ki thabak lobagi changyengda Manipuri loan ki mafam ama thambinaba wakat sing yauri wakat asigi copy ama Lakhipur ki MLA ki mafam da su pisin ki miut kangbo asida ingudam binod amadi khaidem kaurahari saruk yakhi District Child Protection Unit Imphal East Jiribam ga kusamnaduna Child Welfare Committee Jiribam na sinduna nongmagi oiba Pokso Act ki matangda sensitization program ama Hilghat Community Hall dangarang pangthokre thoromaduda CWC Jiribam ki chairperson Mutum Maipak sana mangang Additional SP Jiribam Emmanuel L Fimate amadi Judicial Magistrate Jiribam Boni Laisramna Presidium member oina saruyakhi Thoromasika mari lenana Overview of Juvenile Justice Care and Protection Amendment Act 2021 amadi Rules Issue and Challenge in POCSO Act Prohibition of Child Marriage and
Role of CWC ki matangda Nelly Roy, CWC Jiribam member, L. Roman Singh Advocate, CWC member, CWC Jiribam ki chairperson M. Mai Paksanana Wangangki. Loinana, additional SP Jiribam Emmanuel L. Fimatena, Jiribam de accident to in a Tokpaga Marilenana, Masigi Cheksin Boina, traffic drive Chatari, Hairaduna, Masida Miamnasu support to Bio Haiki, Thoramda Asa worker sing, school Yoja sing, civil society Luchingba sing Amadi, Manipur police ki Makok Thoma Mio Kayana Sarujaki. October ki tang tara nithoi dagi All Jiribam Sports Association asindana pangthorakiba tara terer suba and Horicharan Memorial Sub Junior Boys Under 15 Football Tournament 2022 gi Bidanagar Sports Complex ta sanakiba ahanba semi-final match ta ngarang Kuki SC na UPC bu Panjal ahum sinoda maitiba piduna Kuki SC final ta khongthang jinkhre match asida Joel Baltena center referee KS Nilkamal Singh amadi Satsongna assistant referee oibiki aduga fourth referee na G Naila Rongmaina oiki ani sube semi-final match ngasi PYC amadi KMYC sanagani final match na November ki tang tara da sanagani panbayai tournament asi Jiri Bazar da leiba N Prem Shankar na mahaki Lakhidraba mapa bungi mingda kachaba tournament ni aroibada maruiba pau amukhanna Barak Mapaugi ahum suba film Wakching Ginong film asigi yai pathauni thoram ngarang pangthokre Assam gi sagnai raba Maibaren Nongthomba Moina Masagi Yum Kasar Lamar Gram da Laikhidre Jiribam da Posco Act amadi Child Marriage ki matangda thoromama pangthokre amasung N Horicharan Memorial Football Tournament ta Kuki SC final changle ani suba semi final match ngasi PYC amadi KMYC sanagani Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare